Khulungka tini jung Domsing Raja Parani kaisa mia uksa timani Kelaisan Tripura bono jung tabo yar puro phaye jung uthoi dead body jung already mangkha jung dead body mamani bosinte jotono jung hambai yafanai je sini Bengaluru tungnai sini Tripura Foundation ni Director Sat Dinesh Debor Manobo bonobo specially jung hambai yafaro inglai tabo jung ronibo sini nung gonganogo ni candidate sini khotroje yang sat bonobo hambai yaporo karon joto bok saijo sohojogita khlaimani bosintoi jung tabo sini dead body no jung mangkha ebong aro jung hambai yafanai sini jogalai buthur somaj Tripura somaj ni sini sara division ni sini komang ruwaja joto sini taku buku tungnai rok hoksa khusu joto jono dead body lanani bagai rang paisa joto sobamani bagai bono jotono jung khabai khobek lai hambai yaparo jung tabo already irok Agartala airport jung kothoi mangkha tabo jung gari gora joto boitai mani bosinte jung tabo thangnai osono saino aro waisa joto taku buku joto Tripura hasteni borokno jara jono jobamani bagai jung bologni bagai অনেক ধন্যবাদ বা ইয়াপারে ड्राइवर ड्राइवर तीन सौ रुपया गाड़ी दस ले तो लाख लेबा